kaap ympär minne. Kinni on piir. Nyt tahaks teada, kas homme töötab. Pidi olema, et on äkki homme ka mingi püha, siis on kööga. Kuit on jumala täis. Kuit on jumala täis. Autot silmini diislit täis võtsime suuna pealinn Ulaanbaatari poole. Aga et asi liiga lihtne ei oleks, hakkas kõrbes vihma sadama. Seega muutis krõbedaks kuivanud pinnase ülilibedaks mudaks. Ja järgmiseks viskas Mongoolia meie teele asfalti, mis õnneks mõned kilomeetrid eemal Mongooliale omaselt ära lõppes. Täna on Mongoolias kõige pikem maa, ühe päeva kohta maha sõidetud 596 kilometritist. Et see on uskumatu, et me nii palju sõitsime, aga tõusime varem ka ja see on rekord, see vist jääb ka rekordiks. Äge pliit, tuulekate on tehtud, et tuld hoiaks, aga tulel siin all ei ole tuulekate, kus oleks vaja, tuulekate on potil, millel ei ole vaja kate. Kuradi suslikud, tormi pliit, matkal äge, tee või kus tahad. Aga me saame hakkama, sest me võime pliidi autosse. Ja siin söök valmis saab, põleb või auto maha, ainu. Et siin selle Mongoolia teede peal juhtub igast asju. Kahvel tuli nõude kapist läbi. Et see ei ole ainuke asi. Iga päev on mõni õlu puruks. Vahest juhtub, et ei ole olud, siis ei lähe katki, aga külmkapis ei püsi ka midagi tervena. Külmkapi põhjast on kauk läbi. Just lappisime kuivaine kasti plastmassist ära, mis on nii kui oleks keegi mingi käsigranaadi sisse visanud sinna. Et igast asju juhtub, pulli saab. Varustus linnaminekuks korda seatud jätkasime juba paistva hakkava pealinna poole. Ulaanbaatar on Mongoolia pealinn, milles elab hinnanguliselt 1,2 miljonit inimest. Seda on natukene rohkem kui pool kogu sealse riigi elanikkonnast. Linn on igati kaasaegne, turiste täis ning kohalikud diskoteegid on avatud kõigil 7 päeval nädalas. Hea tee on jah. Mingi asi on jah, aru isa. Ring tee. Ring minema peame. Ringi tagant läbi sinna vasakule, kui sa lähevad. See suur tänav, mis ta näitas, läks nüüd siit sille alt läbi jooks. Saime keset Ulaanbaatarit nüüd suure surmaga ARB poodi, kus ma tean, kus on inimene, kes räägib inglise ja vene keelt. Et küsime, kus saab hotelli ja kus saab natuke abi õli vahetada ja siis on linna peale minek. Ja küsime, kus on see turistide, kus kõik turistid pidid Ulaanbaataris kokku saama, kes remondib autot ja mingisugu oaasis hotell või värk pidi olema. Et uurime järgi, kus see täpselt on. Et lükkame autot sisse õli vahetusse ja siis küsime, kus me saame hotelli ja lähme hotelli, vahetame raha. Aga saaks autod vahetatud, et saab autodega hotelli ette. Nüüd me peame pärast olema eraldi õli vahetud. Tuba on kõrdi super luks, sadakrontse nägu. Istuda saab poti peal puha, ei pea kükitama. Sooja vett tuleb kraanist. Auklaas on lapitud ruudulise paperiga ja teibiga. Ukse viit on küll sõltunud kohe. Uks väga kinni ei käi. Ja kõrdi ukse viit on ka ees. Vast peab ka täna see vastu. Võt. Osad on toad kätte saanud, osad pidid saama 20 minutit hiljem, aga nüüd on juba selles 2 tundi meeldes umbes. Mugav öö linade vahel magatud, autodel õlid vahetatud, suundusime järgmisel päeval Tsingiskaani kuju otsima. Ja nagu meile juba kombeks,
üritasime natukene lõigata. Hullult suur ring tuleb läbi linna sõita, et saada sinna, kus me tahame. Nüüd tuleb vist läbi jõe sõita. Aga vesi on külm, keegi ei taha minna katsuma, kui sügav on, nii umbes ka julge minna. Ja plaan on? Plaan B, et jätame selle jõe ületama. Pammi peal saame neid ületada küll ja veel, nii et isu saab täis. Paneme mööda teed siis ikka, sõidame ringi lihtsalt. Et ei teanud, et siin tõtke puud ette tuleb, kurat ei sõile raud teedes. Ei ole diisilt, küsitakse mingit kaarti, siis saad ja kogu lugu. Pole, ei tea, lähme edasi, vaatame, et me saame kuskida. Kütlust vist on, aga ei taheta igale ühele müüa. Vist, ei saa aru, mis on mongolid räägivad. Suure kauplumise tulemusena saime jutule, et 50 igas autos, aga väidete mingit keeldu, mitte midagi, kõik on okei, kobi kõrgas lase, kuhu taha tulema paatumis kütlet ei saa. Aga saame, vaatame, käisime seal templis palumas ühes kohas. See töötab. Et ei tasu ala hinnata neid mongoli templeid. Saime nüüd selgeks, et Ulaanbaataris on sellepärast probleem, et siin on vene küte. Aga kobis ja seal allpool on Hiina küte ja praegu nii palju, kui me sõitnud oleme, on kõik see, mis siin pool see vene küte on, see on kehvold, autod suitsevad ja tossavad. Aga kobi poolt toetud kütega ei ole mingit probleemi, absoluutselt. Nii et võt, ikkagi venelane kiusab mongoleid ei anna kütet. Aga kohe lähme Venemaale ja võtame ise sealt kütet. Lõpuks jõudsime Tsingiskaani kuju juurde, mille suurust võiks võrrelda Olympiahotelliga. Kahjuks seal filmida ei lubatud, aga pilte võis enamus ruumides klõpsida nõrkemiseni. Väike lift ja keerteep viisid hobuse peas asuvale vaateplatformile. Kellel Mongooliasse asja, soovitan selle kuju juures kindlasti läbi käia, sest sellest peaks tulevikus uhke Tsingiskaani ja Mongoolia teemapark valmima. Tahtis mingit kaarti saada, keegi tal ei kirjuta. Vist. Ei, ta küsib mingit kaarti. Näitab, et raha eest ei saa, saab mingi kaardiga. Lollakas. Kuskil müüakse mingi raha eest mingit kaarti, millest saab kütust vist. Ilmselt. Mingi kriis ikkagi on see, tundub. Pädakord saan ju. Siia ei pane. Ma ei tea, kus see on. Palju, kus see on. Sama palju näitab. Tal on sama palju sees, kui meid laseme 20. Aga tal läheb vähem ju, kütelt. Raske 20 on istinud täis. Jah. Ongi teie mõdemil 19 sisse. Ma vahet ei ole, laseme ühe täis ja teise. Saime siis kütust. Saime raha talle. Saame kütust. Saame kütust, saame. Aga kurat, nii erinev on kõik see asi igal pool. Ei. Kalju said ka läbi või? No kauplesin natuke alla, siis võtsime kahe auto piletid ja maksime vähem raha natuke. Ütlesime, et see rohelise autoga jääb maha. No lasi hea, me ütlesime, et kui viimane mees, et vaadake, kas meeldib. Kui meeldid, siis laske üle, kui meeldib, siis pange nõusid pesema. Eile tulime, me ööse pimedasse ja magama, tuleb välja suured äärde kohe ja polegi 50 kilti ja Mongoolia-Vene piir.
et ees ootab piiriületus, see on selline natuke närvesööv ja aeganõudev, aga lähme vaatame, ehk ei ole järjekord, et katsume esimesed olla piiris vara. Tund aega, 2,5 tundi tuleb tõenäoliselt nii sama passida. Ehk õnnestub esimesena üle saada, et tervet päev ära ei kaota. Piiri järjekorras hommikune söök. Tulime, et saame esimeseks. Tuleb välja, et saime esimeseks, aga tagant poolt. Tagant poolt. Esimene tankimine peale Mongooliat Venemaal. Püstel on siuke ise kinni, et ma muidu kukub välja res. Kallis ka või? Kallis on jah, 25 võtsi liiter. See on mingisugune, tegelikult on see mingisugune vist 11 krooni või 10 krooni. Siit kui ära tangime, siis lähme suppi sööma kuskile ja siis Venema kui rohkem arenenud riik kui Mongoolia, siis leiame selle alumiiniumi keevituse kuskilt ka. Et seal tulla annud eest või siis tsitaast. Seal saab suht lihtsalt hakkama. Mul annud ees on Eesti mees ootab meid ja tsitaas on mingid offroadi foorumi tegelased, kelle numbri me saime. Ja nad lubasid omalt poolt välja mõelda midagi. Siis vaatame, nad tagasi pole helistanud, Eesti mees on nagu teab, et me tuleme ja on valmis vastu võtma meid. See tuleb kohe annud ees siit nüüd siis mingi offroad klubi president või kes iganes. Ta hoolitseb meie eest, ma sain nii aru, et natuke ma remonti teha aitab, räägib, kuuleme, saame head informatsiooni, et kas minna sealt või sealt, et siit on ühel poolt on mõni tuhat kilt lühema, teiselt poolt mõni tuhat kilt pikema, vaatame, kuuleme, et näeme, mis mehed on ja mis nad meile pakuvad ja nii edasi. Ja, nii see on istu Chiles, Tichop Park, diiselne, tabanitelne, steelanna paaka, tam desvarka, там трещина или как может быть неправильно. Но... Пак алюминиевый? Да. Сам сделан. Снимать мы можем? Ну давайте поехали тогда в гараж. А, сразу будет? Он здесь же делает. Не, конечно, у нас много народу. Тунду, минги солидные кохты лавят. Лугу он лихте, пак маа ja siis lähevad, otsivad. Keevituse kuskilt, aga täna vist ilmselt ei jõua, et homme jätkame. Noh, võib-olla võtan paagi ära, siis vaatame edasi. Et info siuke, et soovitati minna ikkagi 110, mis on Vene offroaderite jaoks siuke tõsine asi. Et see on siis nagu tehtud mees, kes seal ära käib, ma saan aru. Ütles, et neil on 1,5 kuud olnud praegu kuiva ilma. Ja ütles, et igal juhul soovitab meil sealt minna, et on huvitav ja meil on aega sinna minna, et siis saab natuke vaadata ka, aga ütles, et nagu passida ka ei tasu, et kui kuskil jões on mingi veevärk, et siis tuleb oodata tõenäoliselt seal jõe ääres. Aga tuju tõusis. Ma tahan sinna 110. minna, kurat, see on äge. Et siuke ärk, igal juhul lähme ja seal näitas, kus on ilusad need liivaluited, rand, värgud paikal järjest, nii et lähme 110 peale. Mis ta ütles? Ta ütles, et 4-5 päevaga, et me peaksime sinna ära sõitma, kui nüüd jõe taha ei jää. Ikka liiga vähe käsi on. Mis olla üks juures? Samat riigaks teile oli. Prost, mis on aga? Äkki on liiga õhukab. Ei ole õhukab. Skopo on litrov. 60. Tähendab, kohalikud juhatavad siis sinna... Töökohta, kus alumiiniumi keevitus tehakse. Oma hommikul lüüme paagi sinna ja siis keevitame ära, tuleme siia tagasi panema alla. Paak on tehtud nii, et on perses paak, kui sõnaga kõik on pragused äis keevitused. Viskab minema. Tõlgi talle. Onski saada seda hujuovast eelane? Utata pulje panjata, parus. Mis sai? Ei julge, mis sa keevitad, see läheb kallimaks, kui kurati ostame kanistrid ja polegi midagi. Ma ei tea, nüüd me peame selle paagi koju viima või ma ei tea, mis me teeme. Ruumi on niigi vähe, tassi seda kaasas. Ot see on kurat, kui sulle tehakse siuke... Nii ei tohi teha meiega.
Meil on see palju raha, vaeva ja aega. Tänane päev on tuksi selle. Mul oleks võinud istuda seal, kuradi, mis meile räägite, on need kuuma või keisrid. Mul oleks seal istunud ja õlut joonud. Nüüd jooksime oma paagi, kui me ta linna ringi päev otsa. Midagi teha pole. Nad viivad meid sinna kuhugi, ütlesid viime teid sinna, kus te saate olla ja kuradi jõerada. Igati abivalmis vennad. Et ühes on aga jama, arvestad selle kütte, kui võtad 60 liitrit kütet kaasa ja arvestad, mis maa sa sellega läbi sõidad, aga kui see kõrbes sul maha jookseb, siis tuleb selle 60 liitri jagu kütte jagu jala joosta kuhugi, ma ei tea, kui kaugele jõuab. Et siit värk ühes on aga selle koha pealt. Vene poisid siit Ulanud ees, siis saime need 4x4 klubi vennad kätte. Need aitasid ja näitasid, kus on poed ja värgid ja kus on hea telkimisplats. Nüüd on siis nagu mägedesse ronik enne siis sellele kurikuulsale 110 teele minna sinna Paikaljärve, siis see laager, ettevalmistuslaager. Ait ilma karudeta? Ilma karudeta. Hoiad siit ka, et üksi kui tüdrukud pissil tahad minna, et ärge väga kaugele minge. Karul pidid kutsikad olema ja kui see ruigama pistab, siis tuleb suur karu ja selle käis pääsu vist ei ole. Salatit teeme. Tõsime täna apukord. Saame apukorra salatit. Smetana puitet. Saite apukord ka või? Jaa. Ja siis tatrapudru. Kuule Kaile, sa tead, kus sool on. Varmud. Kaile sibulat kostete. Ta mis ma nüüd tegema pidi? Mul läks nüüd järg käest ära. Neil ongi siukene teistsugune. Majonees on kurri ja see on nagu... See on kohe kihiseb. See kihiseb maitse. Päris ikka Mina ei maitse, mul on kohe. Ei, no pole hullu. Kui... Aga siis saabki kõhu korda. Siin paljud kurtsid, et kõht on korrast ära, et kõht on kinni ja ka nüüd naised teevad head sööki. Seda me ei jäta enam. Mõjub seedimisel hästi. Paneme ära, sest ei pea ühe päeva vastu. Ulanud ees, kas ikka sooja ka on meie maale jaanitama 4 vaba päeva ju. Pidage siis jaanipäeva, pidage vastu. Homme peame kõvasti süüa ostma, sest seal paikal järjest mingi maani on niimoodi, et on poed tõenäoliselt on kallimad kui siin ja osades poodides ei pidanud midagi olema. Ja siis on meil siuki lugu, et mingi 300 kildi pärast hakkab see koht, kus ei ole midagi. Peale karud ja karudel pidi kutsikad olema, hoiatati. Homme ostame kõvasti sööki ja jaanipäev. Hind tingimata vene viina. Ja kõik, mis sinu juurde käib. Mul on... Et nüüd paneme paagid kurgumulgun täis nii palju kui saab ja tuld mööda Paikaljärv pammi peale. Tõenäoliselt seal rohkem ei saa. Pidi olema variant, et ühes tanklas kas on voolu või ei ole, aga keegi ei tea. Et kui voolu ei ole, siis kütet ei saa ja siis on nagu perse selles mõttes. Et kõik kurgumulgun täis ja hind on ka hea sinne. Seal on kindlasti kallim, sinna tuleb vedada seda kütet. Ma ei tea, millega nad võivad lennukiga või millega iganes võivad. Kuna paaki parandada ei olnud võimalik, käisime kiirelt poes kanistrite, toidu ja joogikraami järgi ning võtsime suuna Paikali järve poole. Mõtetega jaanipäev järve äärest sillides ja ujudes mööda saata. Et rääkisid veel mingis kolmandast nimest, et sellel on mingi kokkulepped ja värgid, et saad selle just selle jõe ületamisega. Jälle tegemata töö, et oleks võinud kuradi küsida, et kes see korralda on, et kui meil seal silla peal või kuski probleemi tekib, et kuhu pöörduda või mis teha on. Siin on juba eemalt tunnet, kuidas järv paika lõhkab niukest külma, et täitsa lõpp, ma ei kujuta ette, kes sinna sisse läheb. Ma vaatasin kaardi peal, kõige sügavam koht oli 1632 meetrit. Käime ära. Jah, jalad põhja jõuad tagada. Aga siin maal, mis me oleme, siin on 50 meetrit järvest, kurat õues on 32 kraadi sooja ja siin on jumala külme. Pea ajas vette ja väga mõnus. Seal vees oli väga hea ainult sekundiks. See hakkas kõik kohad näpistama, nagu oleks väike hull kari sipelgaid kallale tulnud. Ja siis tuli kähku välja tulla. Kui ilm oli! Seda keel praegult on niimoodi, et mul on 32 kraadi on väljas, aga sõike turne, nagu oleks külm kapis, sest tuul on nii külm.
Lükkame kõlla vett. Koor mees, mäe otsas juba. No nagu siuke jääaugust külmem kergelt. Jääaugus nii pikalt muidugi ei olnud ka, aga... Nagu nõelaga torgib reiskelt võt. Hirmus, pöösalaga. Rohkem ei lähe. Võige üles sulan, siis lähen. Esimene kord sisse hüpata on hullem, teine kord on nagu lihtsam minna res. Aga... 3 meetrit ujud, siis vaatad, et ruttu kaldale saaks, aga liigutada ei saa enam kiiresti ennast. Paikali järves ujudes poolsurnuks külmununa jätkasime jaanipäeva pidamiseks sobiliku ja soojema koha otsinguid. Liikudes järve vasakult äärt mööda unistuste pammile järjest lähemale ja lähemale. Need on niimoodi, et lähme praamid üle jõe ja seiklus jätkub, et hakkavad need asjad otsa saama, kus on sillad üle jõe. Siit saame praamiga järgmises peame ilu ujuma või läbi sõitma või vaatame. Küsisin vett, et kus joogi vett saab, öelda, et võta jõest. Kõik loogiline. Endal on vett terve meri ümber, sa küsib, kus saab. Ise rumal vaata. See praam nüüd käib kogu aeg? Ei tea, mis kellast kellani või mis moodi ta käib, aga praegu sõidab, sest näed, puksiir veab praami ja sõike pullvärk. 30 rutsi on pilet praami kohta, inimesed on tasuta. Üht päev otsa sõita ikka vaheseks jää. Praami kohta, mis siis auto kohta? Auto kohta, 30 rutsi on üks auto, inimesed tasuta. Lehkavoi väiksel autol. Ma loodan, et meie omad on ka lehkavoid, kui selle Uraaliga võrreldes. Oleme sadamas ja naftaais ja mööda katust nafta jookseb. Kanister, andis otsad, läks lõhki. Nüüd tuleb kähku ära valada, kütet niigi vähe. Tarhailist viisi näe vaid Venemaal parma. Oled sa kõiega sõitnud praamiga? No tägi. Kaipin. Saab, ja, aga vennad ütlesid, et edasi võib-olla on, võib-olla ei ole, ei tea midagi. Et lähme vaatame. Võtame siit igatahes paagid täis. Ja niistega leidma? Jah, peab minema küla peal otsima, aga muidu ei tea. Lõpuks leidsime sobiliku koha. Ostsime siis Venema kaubandusvõrkudest liha ja täna on jaanipäev ja proovime järgi, kui ta on, mis teeb. Siin on õnneks metsa, kuhu joosta, kui nagu midagi kehaga juhtub või kerega. Et ma kool ja see julgen igast asju süüa, sellepärast, et jõud nii kaugele joosta, et saaks oma asja toimetada. Lage maa puha. Aga saame hakkama. Üritame kalapüüda, et eelmine aasta, kui me käisime, siis meil ei õnnestunud kuskilt kala saada. Ja siis ma enne kui me reisile tulin, siis ma ütlesin kooljal Kaljule, et kuule, et võta võrk kaasa, et äkki siis õnnestub vähemalt paar kalage kätte saada. Aga tundub, et venelased on õppinud kalamehed ja nendel on head riistad, et neil on nii pikk see võrk, aga me kahjuks ei oska selle nii pika võrguga midagi peale hakata. Ja tundub, et vool on ka nii kõva, et läheb raskeks. Vool viib mehed minema. Et me üritame seda natukene väiksemaks teha ja siis viime mingi, noh, päris poole jõe peale ei saa, aga natukene ja... Ehk õnnestub paar kalagi saada. Iga ühe jaoks, ehk ühe kala, siis oleks juba kõik proo. Nagu kisas kuulda on, siis mehed on päris edas seal jõe peal. Ja tõmbame kokku. Et panemegi seda otsa kokku juba. Et vaatab, mis välja tuleb. Eks lõpus näha ole. Altab ka panema. On tulemusi või ei ole. Nüüd on täna jaanipäev. Ostsime liha. Nüüd üritame siin söe peal grillida. Ja nüüd me siin praegu kontrollime, et kas liha on valmis, et tundub, et süsi oli vist liiga kuum, et pealt kõrvetab ära, aga seest vist ei kipu valmis saama.
aga tundub, et Romek võttis esimese tüki suhu, et suur kisa ei teinud, ei et ole. Juhu on valmis. Ja, liha mingit kisa ei teinud, järelikult on valmis. Tervitame lapiti. Ja meie oleme siin paikali ääres. Päris paikali äärde näinud sellele pärast, et seal on jube külm, seal on vist ainult 12 graadi tundub, sooja. Tundub, natuke tore. Tulime natukene eemale, no, tulime siia jõe äärde. Grillime, meie peame siin Jaani tuld. Ja tervitused sinna Eesti maa peale, kõikidele vanematele, lastele, jugulastele. Kas tervitada saaks? Et meil on väga vinge, loodame, et teistel on sama vinge kui meil. Kõikide terviseks ma! Jaanipäeva järgne hommik oli nagu jaanipäeva järgne hommik tavaliselt ikka. Ärkasime vara, käisime jooksmas ja jätkasime üle katkiste sildade ja läbi jõgede tõusu 110 poole. Mina sain aru, et see esimene jõgi ongi see kõige raskem. Aga siin on muidugi tõkkepu ees nüüd. Kuule, keegi on seal majas ka, lähme küsime. Kas te vaas s našim vymestitelim direktorim zvonju? Ei lastagi läbi risku. Мы проедем оттуда прямо. Стоп. Не пропускай. Алло. Мы 10 километр проехали, чтобы туда, но все равно Ваня туда идти. Тут все, финиш, что ли. А как это решить эту проблему? Kurrat, otsin sloosna для нам, иностранцы, эстонцы. Ой-ой-ой-ой-ой. Да, мы ждем тут, что делать, нам нечего делать. Не будем же 10 тысяч обратно домой ехать. Чара будет этот соревнование, фестиваль. Ja, siit tõkkepuust edasi oleks hakkanud nagu see, mille pärast siia sõidetud sai. Nüüd on seal tulekahju, siis ei saa edasi. Ei lubata nagu sinna. Aga keegi mingid kõrgemad mehed siin otsustavad. Et siis lähme siia lähedale jõerda, istume seal ootame nii kaua. Ma suitsin nii palju, et teed pole näha. Tegelikult on asi siuke, et tuul tulekahju on ees ja meid ei lasta läbi ja vend ütles, et kui ta olekski meid läbi last, siis mingi kuradi 100 või 80 kildi pärast oleks meid tagasi pekstud. See tähendab maha sõidetud kütet ja see tähendab automaatselt seda, et uuesti tagasi minna ei saadud tanki minna. Ja ütles, et varjuge kuhugi karude eest, et ärge siia poole jõge jääge, et karu see palju. Ja karudel on jooksu aeg ja pojad ja siis nad väga ei vali, kellega nad tulevad kätt suruma. Et meil kõige kõvem mees on Edgar, aga see ka kardab. Nui neljaks me lähme pammile. Me oleme 10 000 kilti sõit ja meie eesmärk oli kobi, kõrb ja pamm. Ja mis me nüüd siis ütleme, et... Nüüd aga tühjalt tuled ei kuustel kilti ja ma tasetud... Sorry, me ei läinud pammile. Ja meil on kuradi voorumismehed on siin kuude kaupa tööd teinud ja uurinud selle pammi ja asja kohta. Me lihtsalt ei saa minemata jätta. Me peame minema. Hommikul suundusime mingit kohaliku ässa otsima, kes meid 110 lubaks. Et sõidame Maiski poole,
kui ta on maiskis ühesõnaga, otsime ta üles kuskil metsa seest. Navi näitab mingit kitserada. Ja lähme nüüd vaatama, kas seal on paar jõge, kas me neist ka üle saame. Aga see silda läheb. Propuskit võtma jälle. Et selle propuskiga me saame sinna 110. Tee peale sõitma siis äkki. Vässi Tanja. Ühesõnaga, nemad luba ei anna, kuna nemad ei taha. Neil on ka lapsed ja esmaspäevast ilmselt ei ole lastele siis elama toiteid, kui nad loa annaksid meile. Et asi on tõsine. Tegelikult on ka tõsine, ilma asjata ja minema ei saadata. Ant veel selle direktori telefoni number, et kui tema lubab, siis me võime minna, aga... Aga ei usu ise ka, et me selle loaselt saame. Et ei olegi meil muud teha, kui Irkutski kaudu minna. Kaotama aega, istume siin ja ongi selline kehv värk. Polegi midagi. Paneme Irkutski kaudu minemata jätta. Pamil igal juhul minemata jätta, aga nüüd sõidame lihtsalt selle paik, olime ülealotsas väljas. Sõidame alla tagasi, põeme teist kallast jälle ülesse. Aga mis teha noh? Kurat, kui sinna tulekahjusse sõidad seal ära kõrbed, ei ole ka nagu kellelgi kasu midagi. Et praegu siis me sõidame, kurat küll, ma ei teagi kui palju ringi, kurat 1000 kilti vist tuleb kokku ringi, kui mitte rohkem. Aga midagi teha ei ole, kurat, kätt ette ei pane selle tulekahjule. Arvutab. Tee. Ei, no, ei mul, näitab ikka, et tuleb lõikas, ringi. Mul lõikas ka nagu otseks selle, aga lähme edasi. Või paneme eilse tee peale. Kõrrat, paneme siit. Eilse tee peale. Mitte eilse tee peale, vaid selle no, sama mida tee. Mööda, mida me tulime. Mida me tulime, aga praegu lihtsalt läksime parem. Kas selle peale, mida mööda, me sõitsime sinna järve äärde või sinna selle... Lähme siia. No siis ots ringi mööda asfalt edasi, aga see asfalt, ma ei usu, et asfalt tee läheb ja lõpad siin külaga ära. Kõrrat, aga kui ta lõikab, siis miks seda teed pidi sõidata? Aga lähme. Me vaatame. Silla peal ei saagi. Serv on ju ära lagunud. Või saab? Ei eriti ei saa. Et nüüd hakkab selgeks saama, et imestasime, miks siit keegi ei sõida. Ongi kõik, läks keer ots ümber. Aga äkki saab seal poolt, sealt läks üks autorada, tee rääks sealt. Tee rada läks seal poolt, jah, et äkki saab ja, siis tuleb sealt minna. Silda pole, et hakkame üle jõe sõitma. Otsime koha, kus me saame alla minna. Ja. Ja edasi on nagu sükkane ühe autolase mees minna ja köiedist ka välja otsima. Et kurat vee sees on sükke uht liim, mis on pehme, sinna võib kinni jääda keset jõge. Aga rahvas autost maha ja proovime sõita rahvas maha, nii? See on auto kergem tükkmaad. Aga kohe... Aga tee ka läheb sealt teisepoolt edasi või? Pole käinud vaata, kohe näeme. Küll ta läheb, tädi ütles, et saab, joo siis saab. Aga sild on lihtsalt lambis. Pole sild tõjus. Jõgi on selliseid pehmeid kohti täis ja mõlemad mehed sattusid täpselt sellise koha peale. Ei tea, enda raskusega nagu ei tunne ka seda kõike, autoraskus on teine. Aga nüüd peab kohest vintsima hakkama. Saame panna vintsid ja töied ja üritame siit välja vintsida. Noh, jah, nii mäda. Eks natuke tõsta seda. Praegu on nagu liiv on uhund ennast igale pole vahele ja juhtu muud, kui tulevad ainult rossid katki või kõie. Natuke tõstma teda. Nägite nüüd juhtus, jah? Üritasime silda pole, üritasime kuskilt üle vee saada. Käisime küll ees tatsamas, et vaatavad, kus saab, aga ikkagi autode jaoks on see vesiliiviga liiast ja nüüd nad seisavad siin keset jõge.
aga kuna ühel auto läks vint katki, siis me üritame venivate köitega välja tõmmata ja me oleme nagu siin üksikur saarel. aga ei, juba kohalikud ka ütlesid, kui ise oma jõududega hakkama ei saa, et subasid meile traktorampid, et kuidagi ikka autot kätte saama. Tõstame liivasest välja, muidu ei liigu kuhugi kurrat. Natukene üles tõsta saab. Üks köis läks vähe katki ja? No, ikka neid läheb katki, see oli vigane juba. Tagant ei saanud tõsta, tumbraud vajub maa sisse ja ongi kõik. Proovi mees, saab esiotsa näiteks välja. Kuidas sa nüüd näest töötad, mis sa vees on töötad? Nüüd hakkame vintsiga proovima tõmmata. Väli loki. Ja kui ei saa, siis ei saa. Nuutune seis. Auto on päris raske, mitte nii kerge kui disko. Ära, me jätka vajavad natuke liiva vähemas. Muidugi teise poolt on sama pool juurde. Rõitsed, vaata need kaks. Korki, mis seal on? Need on selle jaoks, et näed, kuhu sõita. Otsad võiks minna. No jah, aga minu arust Kalju istus. Võiksime raja äärest, et vabas keskmine. Ta ütlesid, et läksid mõlemad nagu valest kohastades. Ma olen mõtled sinna teisele poole minna. Aga tam talse ta rooga pa ei tead, kus see juba rätki. No meil tšigitid keerasid üks vasakule, teine paremale. Teest kõrvale, kraavi. Tegelikult jah, läheb, seal on isegi täistus pandu, vaata, et oksad on pandud püsti, et auto teen alla, kui läheb otsa sinne. Tulime jõge ületama ja tahtsime oma tarkust mööda panna. Siin on tegelikult mingid puukaikad maas, mis on märgid nendele, et kus kohas sõita. Me ei teadnud, panime oma mõistuse järgi, jäime keset jõge kinni. Pool päeva nikerdamist, mis siin läks 2-3 tundi vist. Nikerdasime, saime välja tagasi sinna ja siis sõitsime õiges kohas suksest üle jõe, 2 minutit ja asi timmis. Aga nüüd oleme üle jõe ja lähme edasi. Mis juhtub, katus tuleb maha, kabriolett tuleb sellest autost varsti. Asse raisk. Alla pole. Siin läbi on näpud sisse. Aga? Tihendid värkud kukuvad väga juba. Tihendid kukuvad mulle väga juba. Mis tihendid? Kõike nii hullt rohkuvad. Võibolla lihtsalt võtame konservi ava ja tõmme üldse maha. Kuna Kaljul katus sõidab, siis võtame ja kallam kanistrit tühjaks, et katus sõidaks vähem. Muidugi suuri kiirusi ei tohi enam arendada, kui raskust peal ei ole, siis võib tuulega äkki tõmab kaasa. Nagu konservikarvi kaas, kui pleuhti tagurvidi. Aga ikkagi on positiivne. Et saime infot, et saab sealt Irkutski poolt natuke lähemalt ülesse pammi peale, ei pea sellest ringi sõitma, aga öeldi, et nende raute ülesõitudega on ikka hirmsad probleemid jõgede ületamisega. Ma sain aru, et enam ei ole, et kunagi on probleem. Mulle tundus, et ta nagu kõik ei tea ka päris vist. See oli ikka imelik. See naiste rahvas, see teadis nagu rohkem tead asjast. See ütles, et pange aga tulde. Ei, vähemalt ei tule mööda asfalti, siin kuradi 2500 kilti kütte paneme. Sealt, kus me arvasime, et me sõidame. Need on kruusakeid. Aga. Tea, mis seal diskoga teha? Tead, mis saab diskoga teha? Noh, on koorma rihma üle raisk ja põhja alt kinni lukuga. Tõmme kardaani! Tõmme meile pingele. Tegelikult midagi tahaks ta otsa alla tõmmata, aga midagi vist ei saa. Palju nüüd kõik hukkama? Nii, nüüd mine vaata, kas see tuleb allapoole ka või tuleb? Või tuleb raud ära? Juba tuleb. Tuleb? Ei tule. Mui. Mui.